Buak. Ayolah mamak jo dunsanak, dek wakatu bajalan juo. Bismillahirrahmanirrahim. Badia japun di Bangkaulu, panembak kapa di muaro, bari ampun kami dek pangulu, jaweklah salam dek juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tipak ka diri badan kami, jauahlah kami turuik, dakeklah kami jalang. Lah tibo di kampuang mamak jo dunsanak. Di atar samalam kini, di taratak 12 kecek kawan. Dunsanak kan lai rami, eloklah lagu di kandaan. Dek elok baso urang di siko, Mak, alah diimbau dibao naiak. Tibo kami lah bukaan pintu, datang kami lah kambang lapiak, lah unjuak siriah carano, lah sudah pulo minum jo makan. Tantu karajo kami ansua, nan bagurau samalam suntuak, nan badendang samalam kini, dalam rangka pesta parkawinan anak kamanakan kito. Cupak panuah gantang balanjuang, ka cupak anak tigo luak dalam daerah Minangkabau. Salam jo simpuah kami anjuang kabake niniak jo mamak, ukua jo jangko kok talampau. Ibaraik urang baladang tabu, baparak tabu, Mak. Kok gadangnyo tabok di buku, kok panjangnyo tabok di ruweh. Nyampang kok ndak mani tabu sampai ka ujuangnyo, Mak. Bari maaf kami dek mamak. Kami mancubo-cubo baladang tabu baru, Mak. Si cerek di tapi banda, kok rabah tolong runduakan, kami mudo mata jolong baraja. Kok salah yo mintak tolong tunjuakan. Kok rabah tolong runduakan, si cerek rabah badaun, jatuahnyo darai badarai. Kok salah tolong tunjuakan, kok sasek kami bapantun, kami badendang kurang pandai. Kali lawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tadabia, tadabianyo, Mak, pukua 2. Kok gawa iyo mintak ditimbang, badoso ampun balabiah kabake mamak nan basamo. Ibaraik urang balayia jo, Mak, lauik nan laweh kami sawang, ombak nan gadang kami tundo, kok karam kami tantang itu. Kok tabanam iyo mintak disilami, Mak, ah, kok anyuik mintak dipintasi. Baitu kandak kami nan jolong tibo. Ibaraik urang mangaji jo, Mak, barih nan di bawah kok takatehan, nan di ateh kok takabawahan, manabang kok indak dari pangka, manyisiak santano indak sampai ka ujuang. Bari maaf kami dek mamak. Indak dirantang panjang bana doh, Mak. Ka ganti siriah nan sakapua, ka ganti pinang nan sagatok, ka ganti rokok nan sabatang, ka ganti parkanalan diri kami, nan ka bagurau samalam kini, nan ka badendang samalam nangko. Simak dek mamak jaleh-jaleh, nak ambo tarang-tarangan ciek-ciek. Mulai dari tukang saluang. Tukang saluang kito, aslinyo Batusangka jo kah? Padang Lua Batusangka, dari mana? Hah? Oh, Batusangka, Malalo. Ah, tapi kapak buruak tagadai maha ka Simpang Rumbia Solok. Lah diuntuang ka baa juo. Oh, nan ka badendang, Ayu Rania. Aslinyo Guguak Pariangan Batusangka, urang kampuang kito Tanah Datar Luak Nan Tuo. Ah, tapi baalah, awak padusi, jiwa jantan, apai balaki, oh, apai babini liau ka Solok. Ah, tu di Solok tingganyo kini. Nan biasonyo kito manuruik rumah bini, inyo nuruik rumah laki tu tapaso balian namo apai babini ka Solok. Ayu Rania, kalau dulu Ayu Guguak. Rancana ka jadi dosen jo dulu ko. Ah, ndak sampai dah. Tu serius tu. Ndak sampai sekolah dah. Balaki baduluan, tagantuang kuliah. Tapi lai jadi anak dendang juo, walaupun ndak kuliah bana. Ndak sampai nan kuliah. Ah, di dakek ambo, anak kito Cimuik dari Simpang Rumbio. Oh, gapuak indak lesuik tadorong, ado paluik tulang kasado. Ah, tu. Kama lah inyo mintak tolong. Lah bara urang nak? Oh, gadih awak baru, Pak. Cimuik dari Simpang Rumbio. Oh, Teteh. Liau urang Palembang kah? Tapi santiang balagu saluang, orgen, lagu Minang. Ah, tu ah. Kok lagu Rayola, Rayola yang pandai ate ah. Ah, tu ah. Gigi samo jo Mak Son gak sauak sangenek. Kami ndak badunsanak doh. Tapi gigi samo. Teteh dari Simpang Rumbio. Apak samo laki-laki. Oh, tukang orgen kito gak kabua kacomato Mak Son. Sia namo dah? Uda Eri dari Gambok, Gambok Tanjuang Ampalu, orgen di sinan pulo. Rancak nan usang dipabaru, kok lai adiak sadang marando. Ayolah, kok ambo sandiri asli Kampuang di Sungai Tarab, ka Pak Uruak Tagadai Maha, ka Padang Gantiang, ka jajak Nobi. Ka Moka ambo bini. Ka jajak Nobi. Rancak indak buruak tadorong, alah diuntuang ka baa juo. Kama lah bansaik mintak tolong, tiok babini jando jo, Mak. Lah balimo bini jando sado. Patang ado komen urang, jan itu je dibaco tiok perkenalan nak dendang, Mak Son. Baa tu dah nyo. Eh, yo, tu lai babini tu, ambo ndak ancubo doh, lah 60 umuanyo lau. Kebetulan dio mati raso. Tu kan bangalai. Ayolah mamak jo dunsanak, indak guno dirantang banang, elok dikumpa nan nyo singkek, ambiak sakadar ka paguno. Elok kito danga saluang jo dendang, simaklah pantun ciek-ciek, sabuiklah lagu nan taraso. Jo Singgalang saluang dimulai, baitu adaik gurau nangko, kami indak cadiak pandai, timbang dek mamak nan basamo. Lah rami pasa danguang-danguang, di muko bajalan gadang, ka mudiak jalan ka Suliki, ka kida urang ka balai. Oi daman, kamanakan ambo, ambiaklah saluang. Odek Ayu jo kawan-kawan ansua badendang. Dek Deri gugualah kibor, jo Singgalang induak kito daki. Jo bismillah gurau dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sabalun dimulai Singgalang induak, salamaik datang jo mamak jo dunsanak, dek kito jarang batamu, dek sarik-sarik basuo. Bari maaf kami banyak-banyak, tibo amak ndak tasapo, duduak amak ndak takambang lapiak. Maklumlah kito dek jarang-jarang basuo. Ayolah mamak jo dunsanak, pado siang babi ari, pado malam babi minyak, pado babi umua sajo. Ambiaklah pena jo karateh, sabuiklah lagu nan taraso. Dek mamak nan bek lah cameh, sado dapek ka kami baco. Lah diambuih saluang dek daman, ansua layu badendang. Salamaik mandangakan. Kandak nak samo di dendangan, dek mamak cubolah danga, batamu dek sarik-sarik, bagurau awak samalam ko. Dek si pangka dangakan pasan, tolong ambiakan kopi di ateh meja, kok ka turun pinggang lah sakik. Iyo malang awak lah tuo. Dek lah asuak pitanah bacarai kito jadinyo. Apo takah tangah malam, adek nai mancarinyo. Oh, sabalun naiak Singgalang, di Singgalang Induak Mak Son jo kawan-kawan, pambaritahuan ka mamak jo dunsanak, acara kito diliputi oleh Daujang R Channel dari Gambok. Kamek-kamek ante, Bu, sabanta lai kamera tu beredar tu. Tu ah. Bisa dicaliak agak 2 hari lai, kalau dek Mak Son bisuak sore bisa caliak. Tapi Mak Son ndak maliput kini dah. Tu ah. Oke, diagiah Singgalang Induak. Tolong bisa di-subscribe atau disukai, di-like, dikomen. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ka baa juo tu nan jadi lalai, yo lai, oh lalai, oi. Anak urang jauah, oi, tambangan lalai, oi, ah, tuan, oi. Cupak panuah gantang balanjuang, dek mah cupak urang tigo, duo alai tapakai di Minang, kabau alai lah di mano kininyo, kini alai nan kanduang. Oi, jo salam simpua di anjuang dek mah ka tangah urang nan banyak alai ukua jo jangko kota, lampau alai di mano kininyo, kini alai nan kanduang. Dicabiak kain di baliak mah, dicabiak paguntiangannyo. Alai tuan ai paguntiangannyo amat, oi karam den inyo den, inyo lalai rang nan barogo. Minta tabiak kami bajanji, amak bakeh dunsanak nan basamo. Alai tuan ai nan basamo, amak, oi ragu den dinyo den, dinyo lalai ka uwo ai. Oi, baringin lah dipakan, nakai dek mak nan di laman lah kantua nagari alai, alai kantua nagari alai. Oi, di manyo lah kininyo, kini alai nan kanduang ai. Nan kok yakin lah samo baniaik dek mak dapek batamu malam kini alai, alai di malam kini alai. Oi, di manyo lah kininyo, kini alai nan kanduang ai. Oi, baringin dipakan, nakai amak dibawa kantua nagari. Alai tuan ai kantua nagari, amak, oi karam den inyo den, inyo lalai dabucang ai. Oi, dek yakin samo baniaik, amak ditaratak 12 malam kini. Alai tuan ai lah malam kini, amak, oi karam den inyo den. Alawan kabau ka pabuek, dek mak ambiak baja ampangan singka alai, alai ampangan singka alai, karam den dinyo den, dinyo alai nan kanduang oi. Kok ado salah tapabuek, dek mak asak dek mamak kanan, bana lalai, alai kanan, bana lalai, karam den dinyo den, dinyo alai nan kanduang oi.